Стәрлебаш районының Шәкәр авылы Күндерәк елгаһы буенда урынлашкан. Күндерәк һыуы йөҙәрләгән ваҡ шишмәләрҙән көс ала. Шулар араһында Шәкәр ауылының шишмәһе айырыуса билдәле. Күндерәк буйындағы боронғо шишмәнең һыуын ауыл халҡы донъялағы бөтә һыуҙарҙан тәмле күрә. Бигерәк тә һыҙылып таң беленгән мәлдә алынған таң һыуы юғары баһалана. Кызларым, һаумыһығыҙ? Лютия апай, бана бая һөйләшкәнсә ҡыҙҙарым менән килеп еттек. Таң һыуы менән генә өшкөрөп ебәрһәңсе. Күҙләрең ауыртып тора, бит. Эйе. Ҡыҙым, мына ҡара әле, алдыңа мин таң һыу әҙерләп ҡуйҙым. Ошо таң һыуы менән битеңде, ҡулыңды 3 тапҡыр йыуып ал әле. Битең менән ҡулыңды 3 тапҡыр йыуып ал. Бисмиллахиррахманиррахим. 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 Хәҙер ҡыҙым, мына ҡара әле. Бармағыңды менә ошайтып ҡына ҡуй әле, менә шулай. Менә. Ҡуйҙыңмы? Хәҙер шул бармағыңды ошо күҙеңә менә, минең һымаҡ менә. Бисмиллахиррахманиррахим тиңдә. Мәнияти шифа, мәнияти шифа. Йәле ҡабатлы әле 11 тапҡыр эшлә. Мәнияти шифа, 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 мәнияти шифа. Әйбәт ҡыҙым, әйбәт. Өйрәндеңме? Мәнияти шифа тип 11 тапҡыр ҡабатларһың. Иртәгә лә килерһең таң һыуы менән шайтып. Ошо доғаны уҡырһың. Ҡатын-ҡыҙҙар таң һыуының мөғжизәһенә ышана һәм ҡуллана. Таң һыуы бигерәк тә бала-саға ауырығанда, мал-тыуар сырхап торғанда килешә, тиҙәр ауылда. Таң һыуының шифаһы күп. Инде ул элек әсәйемә, беҙҙең өләсәй, килен, тор инде, тор таң һыуына бар, ана һыйыр ауырып тора, шуны эсер. Шуны сәбәйеп китәр, шуны алып ҡайтып эсерҙе. Һиңә шул һыйыр сәбәйеп китә торғайны. Ул кешегә лә файдаһы күп бит инде. Ана таң һыуы белән битемде юһам, күҙләрем асылып китә ти торғайны. Шәкәр ауылына 1806 йылда, бынан 200 йылдан ашыу элек күсеп утырған Туҡсыран башҡорттары нигеҙ һала. Бер туға килгән Шәкәр Әлемғолға тигән кешеләр. Монда урын матур булған. Урын матур булған өсөн туғалык, мал аҫрау өсөн бик яҡшы булған монда. Күндерәк йылғаһы һаҙлыҡ аша үтә, туғай аша. Һаҙлыҡта анда керә алмайлар. Эшән сабырға ла шул ҡондораҡ баҫҡан була ике яғында күндерәктең. Мүк үләне була. Аны өй һалғанда нигә һалалар? Бүрәнә аны һалалар. Шунан килеп сыҡҡан аны исемен ҡондораҡ була. Күндерәк түгел, ҡондораҡ була. Килгәнселәр китмәй менән, ошонда йәшәп ҡалалар. Авыл ике авыл барлыҡҡа килгәс, хәҙер монда сәүҙәгәрләр килә башлай. Аның исеме Бикҡужағарт тигән була инде. Ошонда килеп урнаша булмасын. Урнашып, халыҡты продукты белән, кейем-һалым белән тәьмин итеп тора ине. Шишмәне ул үҙе ҡулы белән соҡоп сығарған була. Менә ошо ағасты ултырта, ишелмәһен өсөн. Ошо ағастар ошо 150 йыл барҙыр инде ла, иң кәмендә. Шишмәне ҡаҙыған, таш бураһын төшөргән Байғужа ҡарттың исемен халыҡ онотмай. Һуңғы йылдарҙа ауыл халҡы уны мөхәббәт шишмәһе тип йөрөтә. Ни өсөн тигәндә, бына ошо ике ағас, аның береһе Юанын беҙ егетләр тип атайбыҙ инде. Икенсеһе менә нәҙегере, анһы егет янында ултырған килгән ҡыҙыҡай тип. Шуның өсөн беҙ аны мөхәббәт шишмәһе тип атайбыҙ. Ни өсөн тигәндә, ауылға киленнәр килде һине, төштө һине. Шул киленнәр ошо шишмәгә килеп, шишмәлә һыу алып, шишмәлән сыҡҡан һыуҙы ҡоҙалар, ҡоҙағыйлар вес матур итеп нәйҙән һыу эсеп стаканлап. Биҙрәнән алып, килендең алып ҡайтҡан нәһенә һалып, аҡса һалып, бер стакан һыу эсеп өйгә кирип туйҙы дауам итә торғайнылар. Әлдә лә шул дауам итәлә. Мин бәләкәй ваҡытта ултырған тирәктәр әле булһа ултыралар. Улар бит инде ҡоромайҙар. Ана шул шишмә һыуында уның тамырҙары. Бәлки бына шул шишмәнең булыуы ла ошо тирәктәрҙең үҫеп ултырыуындалыр. Әгәр ҙә ул тирәктәр булмаһа, бәлки шишмәлә ҡороған булыр ине. Был әлбиттә мөхәббәт шишмәһе. Шәкәр ауылы халҡының мөхәббәтле тормошона фатиха биргәндәй ул шишмә.
ике күркәм уҫаҡ ағасы гүя ер ҡатламдарынан тәмле һалҡын һыу тартып сығара. Эҫе йәйҙәрҙә лә шишмәнең һыуы кәмемәй. Йылғалар кәменеләр, бөттеләр. Даже урыны белән тауыҡлар йөҙөп атлап сығарлыҡ булды ниләре. Ә был шишмә кәмемәне, шул көйөн отырып ҡалды. Инде аның һыуы шу хәҙер йәй көнө һалҡын, ә бына ҡыш көнө саҡ ҡына йылы, бына парланып тора уҙаны. Анализ алдылар. Иң таҙа шишмә тип ҡуйҙылар. Ауыл халҡына бик ҡәҙерле был һыу. Яҙ етһә, ир-ат өмәгә сыға. Шишмәне кәртәләйҙәр, бураһын, таштарын, торба ҡапҡастарын хәстәрләйҙәр. Тау беленгән ваҡытта ғына барғанда әле бит әле теге яҡтырып та бөтмәгән ҡараңғы ваҡыт бит инде. Шулай ҙа ул әҙерәк кенә шомландыра барған ваҡытта. Теге оло кешеләрҙең һөйләүе буйынса, мына мин ишеттә белеүемсә инде, уның эйәһе бар тип тә һөйләйҙәр. Әсәйем дә һуға ебәрһә, балам бисмиллахыңды әйтеп, ҡыҙ ваҡытында теләктәр ҡабул була, һыуҙа шул теләктәр теләп алды. Мин Ғафури районы Сәйет ауылында үткән бала сағым. Шунда әсәйем мине көтөү ҡыуырға ебәрә лә, үҙе һыуға китә торғайны. Ул таң һыу булған инде. Һыу сайпылып ҡайтмаһын өсөн ошо ҡалаҡлар һалып, 5 ҡалаҡ һалып, һәр биҙәгә шайтып алып ҡайта торған. Уларҙың бер тамсыла һыуы түгелмәй ине. Беҙҙең яҡта һыу сайпылмаһын өсөн өләсәйемдәр 5 баш ала торғайны. 5 баш тибеҙ. Самауырҙы 5 баш менән ҡайнаталар да, шуның теге 5 баштың уртаһы тап-таҙа бит инде ағастың уртаһы. Шуның уртаһын ғына һыуға алып ҡайтырлар ине. Һыу сайпылмай. Килен дә 5 ҡалаҡ менән бит инде. Беҙҙе өләшәй 5 үртек алған ваҡытта ла ошайтып, таҙа ғына итеп алабыҙ ошай һауытҡа һалып инде. Шунан мына ошолай. Мына был бит инде шишмә һыуы, шифалы һыу тип атала. Элек-электән был шишмә һыуҙарынан күҙ ауырыуҙарына, ашҡаҙан ауырыуҙарына, башлар ауыртҡанда ла ҡулланғандар. Иртәнсәк 40 ҡалаҡ, төш 40 ҡалаҡ, кис 40 ҡалаҡ әсәбеҙ. Бисмиллахи-рахман-рахимыңды әйтергә онотма. Бисмиллахи-рахман-рахим, бисмиллахи-рахман-рахим. Шифаһы тейә, таңһыуы шифалы ул, шифалы. Бер һүҙһеҙ шифалы. Элек өләсәйемдәр шулай эшләй торғайнылар. Шул ашҡаҙан ауыртыуын бөтөрә. Шулаймы? Ышан һинала. Шәкәр ауылында таң һыуы менән өй һауаһын таҙартыу борондан ҡалған йола. Өйҙө таҙартҡан ваҡытта сәғәт йүнәлешенә ҡаршы бараһың да, бөтөн бүлмәләргә кереп сығып, киренән ошонда ишек төбөнә хәттем килеп тораһың. Һыуҙы алып, бөркә-бөркә барабыҙ да, шунан һуң теге яҡларға ла сығып, шулай уҡ һәр бүлмәгә кереп һыуҙы бөркөп сығам. Шунан һыуҙы бөркөп сыҡҡандан һуң, кухняға ла килеп бөркәм бит инде. Анан һуң ишек төбөнә тиклем барып җитәм. Ағузу биллахи мина шайтанир-разим, минияти шифа өсөн минән сәбәп хәләлән сахат. Балаларға баш күҙ юарға. Не алаһың таң һыу алам, не алаһың таң һыу алам. Минияти шифа өсөн минән сәбәп хәләлән сахат. Мына аҡса һалам. Дейім әйте, мына келін көз тиген балағаны көз тиген тей. Үшкіргейнім тей, ана баланы қара сөбейділі кетті тей. Шона мен де сол дейімден ұттым бетін өзім бартайым қадыр. Бұнықлар, бұнышқылар кейхелеп, таңқуы барып алып, юам. Битлерін, көзлерін ұламайлар. Құмған тұтып арала, башынан тұтып юа, көзін де юа. Шонан үшкірі. Ла илаха илlallah Muhammed Rasulullah. Ла илаха илlallah әтсін, түтсін. Ақапыла қатташ қап. Қайдан келген шунда кет, әтсін, түтсін. Балалар неке тұрғайын. Илағай тұрғайын. Таң һыуы тип, иртә таңдың әре-һәрәһендә үк махсус алып ҡайтылған шишмә һыуының ниндәй мөғжизәһе, тылсымы бар һуң? Бөтә сер һыуҙың көсөнә, илаһи ҡөҙрәтенә ышаныуҙа. Таң һыуы бары тик ихлас күңелдән ышанғандарға ғына килешә. Ҡыҙым, бына күҙләреңде бармағыңды ошайтып ҡуяһың да, өҫкө ҡабағыңдан да, аҫҡы ҡабағыңдан да әйләндереп, Януру, Януру тип 11 тапҡыр ҡабатларһың, йәме? Йәле, мына. Мә, Януру, Януру, Януру. Януру, Януру,
я нуру, я нуру, я нуру, я нуру. Яхшы кызым, яхшы. Стәрлебаш районының Шәкәр авылының Күндерәк фольклор ансамбле республика халык иҗады бәйгеләрендә Өфөлә, Мәскәүдәрдә сыгыш яһаны. Улар үзләренең мөхәббәт чишмәһе һавын һагынып кайта. Kızlar, bizden tam hoğunan işlengen şeyler temli mi? Temli. Buna bir giydi. Şifalı ulender menen işlendim seydi kızlar. Kuracağız mı? 19 türlü ulenden deyilgan bu. Şifalı ulenler tam hava. Bilemesi bu tarafa dikti şifalı. Нүцепай, теге таң һавына барганда йырлай торган такмактарыбыз бар бит. Менә шуны әле кабатлап алайык. Бездән ишетеп башкалар да утып алыр. Otub alганlar. Ayda kızlar kabatlayagan. Rozа yana alala garmanında. Motor festival külmeklerin keyip konser numaralarımızı kabatlap alayım. Bir yolu bir bilgin. Haydi gel.